Sasa gĩtũmi gĩa gũtũma tũcemanie gũkũ nĩ kwarĩrĩria ũrĩa ndũrĩrĩ citũ cia gũkũ Laikipia kauntĩ na nginya kauntĩ ya jirani ya Samburu na Isiolo makũhota kũiga thayũ kwanja mũno ihinda rĩrĩ kwĩna hĩtahĩtano ya siasa. Sisi tunakuwa tukiendesha mambo ya amani, mambo ya security katikati ya kaunti zetu. Mnajua kaunti zetu 100 sisi ni wafugaji, vile vile tunayo wale ambao ni wakulima, ili tuweze kuishi pamoja na tuweze kusaidiana. Tunahimiza kwamba communities wakatae uchochezi katika maeneo hili ama nchi yote ya Kenya na waishi kwa amani.